No nii, tere teile kõigile, kes te olete tulnud siia saali ja kes te juba usinalt ostlete väljaspool. Soovitan tulla kõigil sealt letide vahel korraks ka saali kiikama, mis siin toimub, sest siin läheb lahti kohe üks vahva laste etendus. Häkapiku koosolek. Häkapiku koosolek on selle nimi. Ja seda siis alustame nüüd. Kaugel metsas üle mere elab päkapiku pere. Seal on ema, seal on isa, suur vend, väike õde, pisipõnn, kõik see kokku perekond. Päkapik läks teele, istus oma reele, ette sidus kirju kukke. Päkapik läks teele, thank you.
kõlavad, kellad teada annavad, et on saabud jõuluaeg, aasta kaunist kaunim aeg.